happy birthday, manang. Na-miss na taka. Pasensya na, gabiin ako nakag-greet. Di kan pa man work. Kabalon na ka. Bitaw man lang, talagsaraban ta magka-communicate, talagsa pag yun magkita, pero dili pwede kalimtan. Ikaw pa, naa ka pirmi sa akong o kabalugaan. So, hoping the best of happiness, enjoy always. Ala lang. Bahala, simpleng buhay, basta happy ta. No. Makita rata po ha? So, naalang ko manang. Kinakusgang manang. Miss you. This song is for you.